Mudzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Pale okondeka takulandirani pano pa tiyankhuleni Ambuye lero pa 8 May 2025. Ndipo mawu athu oyamba achokerabe m'buku la Ntchito za Atumwi amene tikupitiriza kuwerenga. Pano tili pa ntchito mutu 8 kuyambira ndime 26 mpaka na 40. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Amag Gundo kuchokera ku St. Louis Montfort Balaka Parish mu Diocese ya Mangochi. Tikuwerenga uthenga wabwino wa Yohane mutu 6 ndime 44 mpaka na 51. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Eugenio Koki achipani cha Montfort Missionaries kuchokera ku St. Louis Montfort Balaka Parish mu Diocese ya Mangochi. Mawu oyamba. Madzi si awa. Nanga chondiletsa ndi chiyani kuti ndibatizidwe? Mawu a m'buku la Ntchito za Atumwi. Mngelo wa Ambuye adauza Filipo kuti, nyamuka, pita chakummwera, kutsata msewu wopita ku Gaza kuchokera ku Yerusalemu, msewu wodzera m'chipululu uja. Filipo ananyamukadi napita. Ndipo munthu wina wa ku Etiyopiya adabwera ku Yerusalemu kudzapembedza. Iyeyu anali nduna yayikulu ya banja la mfumukazi Kandake wa ku Etiyopiya ndiponso woyang'anira chuma chake chonse. Nthawi imeneyo ankabwerera kwawo. Anali pa galeta akuwerenga buku la mneneri Yesaya. Tsono Mzimu Woyera adauza Filipo kuti, pita, kayandikane nalo galetalo. Filipo adathamangira nduna ija ndipo adayimva ikuwerenga buku la mneneri Yesaya. Tsono adayifunsa kuti, Bwana, kodi mukumvetsa zimene mukuwerengazo? Iye adati, ndingamvetse bwanji popanda wina wondimasulira. Motero adayitana Filipo kuti adzakwere ndi kukhala naye pa galetapo. Mawu a m'malembo amene ankawerengawo ndi awa. Iye anali ngati nkhosa yoyitsogoza pokayipha. Ngati mwana wankhosa wongokhala du pomumeta. Sadalankhulepo kanthu. Adamupepusa, pamulandu wake sadamuchitire chilungamo. Palibe amene adzatha kusimba za zidzukulu zake, pakuti moyo wake wachotsedwa pa dziko lapansi. Pamenepo nduna ija idati, pepani, tandiwuzani, kodi zimenezi mneneriyo akunena zayani? Za iye mwini kapena za wina? Apo Filipo adayamba kumulalikira uthenga wabwino wa Yesu kuyambira pa malembo amenewa. Ndipo pamene ankapita mu msewumo, adafika pena pamene panali madzi. Nduna ija idati, madzi si awa, monga pali choletsa kuti ndisabatizidwe? Filipo adayankha kuti, mungathe kubatizidwa ngati mukhulupirira ndi mtima wanu wonse. Iye adati, ndikukhulupirira kuti Yesu Khristu ndi mwana wa Mulungu. Pamenepo ndunayo idalamula kuti galetalo liyime. Awiri onsewo, Filipo ndi nduna ija, adatsikira ku madzi. Filipo nkumubatiza.
Pamene adatuluka m'madzimo, Mzimu wa Ambuye adanchotsapo Filipo uja. Ndipo nduna ija sidamuonenso koma idapitirira ulendo wake ikusangalala. Tsono Filipo adapezeka kuti ali ku Azoto. Adapita m'dziko monse akulalika uthenga wabwino m'mizinda yonse, mpaka adakafika ku Kesareya. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawa muthenga wabwino monga adalembera Yohane woyera. Yesu adauza khamu la anthu kuti palibe munthu amene angabwere kwa ine ngati Atate amene adandituma samkoka. Ndipo ine ndidzamuukitsa kwa akufa pa tsiku lomaliza. Paja aneneri adalemba kuti onse adzakhala ophunzitsidwa ndi Mulungu. Munthu aliyense womva Atate ndi kuphunzira kwa iwo amadza kwa ine. Sindiye kuti wina aliyense adaona Atate ayi, koma ine ndekha amene ndidachokera kwa Mulungu. Ineyo ndi amene ndidaona Atate. Nditu ndikunenetsa kuti wokhulupirira ine ali nawo moyo wosatha. Ine ndine chakudya chopatsa moyo. Makolo anu ankadya mana m'chipululu muja, komabe adafa. Koma chakudya chimene ndikunenachi ndi chimene chidatsika kuchokera kumwamba, kuti munthu atachidya asafe. Ine ndine chakudya cha moyo chimene chidatsika kuchokera kumwamba. Munthu wodya chakudyachi adzakhala ndi moyo mpaka muyaya. Ndipo chakudya chimenechi chimene ine ndidzapereka ndi thupi langa. Thupi langa limene ndikulipereka kuti anthu apa dziko lonse lapansi akhale ndi moyo. Ndi mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristu. Pamawu yamba paja ntchito za atumwi, tisayiwale kuti paja ntchito za atumwi ndi buku la mbiri ya mpingo wathu wa Chikatolika. Nditi kumva lero nkhani yabwino kwa basi ubatizo woyamba. Kusiyesa ubatizo umene udachitika tsiku la Pentekoste lija. Koma pamene apostoli aja ndi ophunzira aja anayamba kulalika kunja kwa Yerusalemu, anayamba kuphunzitsa anthu nakhulupirira nkubatizidwa. Nditi kumva za Filipo amene kuyenda koma atazazidwa ndi Mzimu Woyera as usual. Akuyenda nditu Filipo ndiye anaona chani? Anaona gareta ina yake. Gareta munali munthu amene anali kuwerenga mneneri Yesaya. Anali munthu amene timachula kuti wokhulupirira koma sanali Myuda. Ndipo anali opunduka sakadati kukhala pa banja. Anali wakunja, sanali Myuda, anali opunduka. Zinthu ziwiri zimene zinali kumuleperetsa iye kulowa Chikristu tinene chonchi. Sakadata kupita ku sunagoge, sakadata kukhala wophunzira wa Yesu. Koma taonani malamulo atsopano. Yesu ndiye tsopano akudziwa, akumfuna kumpulumutsa, afuna kupulumutsa anthu akunja. Palibe munthu amene sangati kulowa mu ufumu wakumwamba. Palibe munthu ameneyo sakadata kukhala wophunzira Achiyuda. Kwa iwo kwa Ayuda sakadata enso kukhala wophunzira mu Chikristu. Koma Yesu akuti ayi,
apa ine sinditseka chitseko konse, aliyense angati kulowa. Akuwerenga Yesaya. Filipo kumthamangira, mukuwerenga chani? Yesaya, mawu amene tawerenga kaja. Kuti akunena za iye mwini kapena kunena za wina. Amawerenga mawu onena za Mesiya amene adzazunzidwa, adzapachikidwa. Akuwerenga mawu amene kuti akunena za ndani. Ndiye amafotokozera tsopano za ndani? Za Yesu Kristu, Mesiya, mpulumutsi wathu. Ndiye kulalikati kumeneko katekisimu kwa katekumeni amene uja nkumalandira mawu nkumalowa mu mtima mwake nkumakhulupirira. Makhulupirira hati pena pake akuima akuti inu madzi si awa, ndibatizidwe nanga pali choletsa? Akuti hayi, ngati mukhulupirire kuti Yesu ndiye mpulumutsi, mungati kubatizidwa. Ndikukhulupirira ine, ndikhulupirire kuti Yesu Kristu ndi mwana wa Mulungu. Pompo anambatiza. Chikhulupiriro. Ndiye apa nsimunetsetse poyera kuti pali poyamba malaliko, maphunzitso. Kuti munthu akhulupirire Yesu Kristu pafunika kuti auzidwe. Pafunika kuti wina amulalikire, amphunzitse za Yesu. Zimene anachita Filipo. Ndi mpingo tu, Filipo akuyimirira mpingo. Lero ndi mpingo umene umaphunzitsa anthu ena amene afuna kulowa chiKristu. Mpingo. Filipo akutenga mawu a Mulungu kumaphunzitsa munthu uja nkumati ndakhulupirira kuti Yesu ndi mwana wa Mulungu. Pamene ndunayo idalamula kuti galetayo ime, awiri onsewo, Filipo ndi nduna ija adatsikira kumadzi, ndipo Filipo nkumubatiza. Zo nkhani yosangalala, nkhani yabwino. Teti kumva kuti Filipo basi sanaonekenso. De nduna ija idakwera galeta ija nkumayenda, tikumva kuti anayenda mosangalala. Atapitirira ulendo wake ikusangalala nduna ija. Ife tikalandira ubatizo, tikalowa mu chiKristu, tiziwe kuti tiyenera kuyenda ndi mtima wosangalala. Koma tiyeni tipite ku uthenga wa Yesu wa tsiku la lero, pamene tikumva tsopano chinthu chatsopano. Yesu pang'ono afuna kutilowetsa mu misteri ya Ukaristiya. Misteri ya Ukaristiya. Lero tikumva kuti, tamverani mawu, chakudyacho chimene ine ndidzapereka ndi thupi langa, limene ndikulipereka kuti anthu apa dziko lonse lapansi akhale ndi moyo. Thupi langa. Apa si nkhani ya chikhulupiriro kuti amene andikhulupirira adzakhala ndi moyo, amene akhulupirira ine sadzakhala ndi ludzu, sadzakhala ndi njala. Pano kuonjezera liwu lina, thupi langa. Chakudyacho chimene ine ndidzapereka ndi thupi langa. Nsembe yotipatsa moyo. Nsembe ndi kuti imfa. Nsembe ndi kuti imfa. Tikunena pano za imfa ya Ambuye athu Yesu Kristu. Ukaristiya ndi Yesu Kristu amene adapachikidwa pa mtanda kuti atipulumutse. Thupi la Kristu, thupi la Kristu lidaphedwa, lidafa. Thupi limenelo, limene lidaphedwa, magazi a Ambuye Yesu amene adakhetsedwa, timamulandira pamene tikulandira Ukaristiya. Sitinafikebe mawa tizamva kuti munenda kudya, kutafuna thupi langa, kumwa magazi anga. Lero tikumva liwu loti thupi langa. Thupi limene lapachikidwa pa mtanda. Abale okondeka, tachokera tukutali, chakudya chija, chikhulupiriro. Lero thupi langa.
amene adya thupi langa ndi kumwa magazi yanga adzakhala ndi moyo. Munthu wodya chakudyachi adzakhala ndi moyo mpaka muyaya, ndipo chakudya chimene ine ndidzapereka ndi thupi langa limene ndikulipereka pati pa mtanda paja, ndikulipereka kupachikidwa kuti anthu pa dziko lonse lapansi akhale ndi moyo. Tsono pafunika kuti Yesu afe apachikidwe pa mtanda ndi thupi lake limene timadya ndi magazi ake amene timamwa, thupi limene iye adalipereka kuti anthu pa dziko lonse lapansi akhale ndi moyo. Chakudya chopatsa moyo. Tisakayike Yesu mu sakramenti la Eukaristia adzanena ati tidzamvabe, ili ndi thupi langa, awa ndi magazi anga, ndikulipereka kuti anthu atani apulumuke. Tilandire Yesu, koma sitingati kulandira Yesu ngati tili ndi machimo. Chifukwa chake akunena kuti magazi ake akutiyeretsa, akutimasula kuti timulandire, zakhale ndi moyo wosatha, moyo wosatha. Ndi ndani amene akukana kulandira moyo wosatha? Tonse tikufuna kuti tikalowe, tilandire Eukaristia, tilowa. Mu dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.